Napi, Atu? Arep, Atu, niki? Ya, deh. Kénten ring Gianyar ten sabar niki, Atu? Sing, nah. Selalu ujan, ibi selalu ujan. Kénten November niki, November rain gitu nih. Tuh. Di Gianyar sing ada November rain, November tuh rainan meren. Liu odalan di Gianyar. Usah Désa Dalem, manca-manca odalan. Kénten tiang maosang gandén terus nika, Atu, November rain kénten. Lah kan patuh rainan, Mas. Swastiastu. Mui. Niki Buléléng Tempuré rauh niki, Atu. Kéngkén maksudné Buléléng Tempur? Lah apa bungut cai? Boi, kénten ragané. Tiang nak nikang Buléléng Tempur ragané ampun kénten panes kéto. Udah kéto, cai jak matimpal magerengan gara-gara ujan, cai. Ya kéto-kéto ya, nggih kalau nyabat pang murah-murahan bu ratuné nah. Kénten itu. Kadi niki wénten sawitra kadi niki. Lah ngomong angkala jak timpal. Nah, bi ragané, ragané Prabu Purus ragané. Oh, Prabu Purus sing aku mulai apa lah? Eh, oyo, oyo. Apa lagi nak kopi? Ya, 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 ya. Saya medar malu. Makan lu, makan lu. Makan mulai, aku kemarin anjing makan. Kénten ampun, Atu. Ini ajak uyut semuanya, ajak sing cocok tuh. Ten uning tiang, Atu, nak kénten ragané mriki bangras, bangras kéto. Méweh tiang iringan itu. Awal lu gitu. Dah dari. Lan pada-pada ngaji.